Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-agi beddemma i d-nexdem akkagi, attan d 1:30 dagini ɣur-neɣ, di tmura n berra attan d 2 d uzgen. Ad nexdem ad srid akini bac ad nawi kra isallen akkagi, srid bac ad nini yeḥma lḥal, mačči d kra dakini di Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, mebla ccek, tekker tmes aṭas imekwan, ladɣa imi ara nwali tagnawt amek i teqqel, imi ara nexẓer ar tama Iɛeẓẓugen, ar tamiwin nniḍen, nettwali belli ur d-ttbinent ara di ddexxan, teqwa tmes, tekker tmes, aṭas imekwan ideg tekker tmes, donc d lweqt-is, ɛla kulli ḥal, lweqt lḥamu ideg tekker tmes, axaṭer aṭas i yettaǧǧan lmelk-nsen, ur ttḥuccun ara, ur berrzen ara igran, mačči am zik, d ayen i yettaǧǧan gar ssebbat i yettilin tmes akini, illa waya, aṭas diɣen i tqerɛunin i ttḍeggiren, wid ittessen ccrab d lbira, ttaǧǧan diɣen i tiqerɛunin rrif iberdan, u d ayen yessawḍen bac akkenni ciṭuḥ, ciṭuḥ kan ad tekker tmes deg umekwan akini. Donc, wen-id-iniɣ, times, ya Laṭif, iḍelli kan ffɣen-d aṭas n lexbarat anda i d-yennan belli tekker tmes aṭas imekwan, ama di Bgayet, ama dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Voilà, donc d waki i nebɣa ad t-id-nini, nebɣa ad d-nini ḥadrut, ḥadrut ɣef tmes. Tessawi aṭas n lɣellat, ama d tizemrin, ama d les poulaillers, ama d wid yettrebbin tizizwa. Aṭas n lexsarat i tettawi tmes imi ara d-terzu akkagi, ladɣa dagi i tmurt n Leqbayel. Ad d-nini diɣenni ḥadrut iman-nwen ɣef waṭṭan-agi n Covid-agi 19, neɣ d abeḥri yuɛren, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, yettnerni diɣenni, yettnerni di tmurt n Lezzayer, akken yettnerni dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, akken i d-nwala le bilan i d-yeffɣen ladɣa iḍelli, i d-yeqqaren azal 42 neɣ 43 yemdanen i yuḍnen i 24 saɛat i iɛeddan, u diɣenni wwḍen, leɛfu Rebbi, rebɛa yemdanen. Donc, voilà, ilaq leḥder, ilaq leḥder s waṭas. Donc, acu ad d-nini, ilaq akka ad nxeddem dakini, tettwalim-d di tina le message défilant-ina, neqqar-awen-id, ilaq anda tɛeddam ad tawim tikmamin, u diɣenni ad tessiyim, xas yuɛer, yeɛni xas kunwi tdisiplimim, wa d-ruḥen wiyaḍ ur disiplimim ara. Donc, ḥadrut, tawit au moins tikmamin, ma ad ihder yiwen yid-wen, ilaq ad tesɛum, bac ur ken-id-yesɛi ara lehlak. Tikmamin, c'est important. Voilà, ma d lexbarat n la JSK, akken teẓram, Ǧaḥnit yekcem-d la JSK s yisem-is, donc d manager général ilemẓiyen. U ass-agi, yeɛni, yeffeɣ-d yiwen lexbar i d-yewwin akken azal n setta n yuraren imeẓyanen, les U19 et U21. Wagi Lɛarabi Muḥemmed Yasin, Crif Tufiq, Ayat Waǧen Ibrahim, akked, yeɛni, les U19, Filali Ɛebdelɛaziz, Dilma Malik, Wuṭrun Bilal, wikini tewwi-ten-id la JSK, ssengan les contrats, donc bac ad qqimen di la JSK akka 5 snin, lmeɛna-s, ayma wwḍen 23, 24 snin d asawen, donc ad ten-teḥwiǧ ar zdat la JSK, c'est un bon investissement. D acu kan, ur d-tenni ara la JSK ass-a ten-id-newwi, xas ffɣen-d lexbarat akka sya u sya i d-yeqqaren waqila di tama n Lezzayer i ten-id-wwi. Meɛna mazal ur neẓri ara amek akini diɣenni, ma d-tawi la JSK dakini diɣenni, di les clubs n daki n tmurt n Leqbayel, di Bgayet, akken d-tettawi, ur nettu ara kan belli aṭas n yimyuraren i d-tettawi la JSK zik déjà di tama n Lezzayer, ur tettut ara Fergani d-tewwi dinna, ur tettut ara Meddan Ḥakim, grand joueur i d-tewwi diɣenni di Lḥerrac, l'USM Lḥerrac, aṭas n wiyaḍ nniḍen i d-tewwi dinna, wi tefka diɣenni ɣer trebbuyaɛ n Lezzayer. Voilà, donc, six jeunes joueurs i d-intégrer di les rangs-ines la JSK. Ncallah d rrbeḥ ara d-awin i la JSK, u d rebḥen diɣenni ula d nutni ɣef la JSK. D waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi ṣṣbeḥ akini, neɣ tlemmast uzal akini, ma tebɣam ad tessiwlem, tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88, wanda diɣenni, voilà, ad d-tawim ama ɣef waṭṭan-agi n coronavirus, ama ɣef wayen nniḍen. Ad d-nini kan yeffeɣ-d lexbar waḥed n snat sswayeɛ akini, anda aselway n tɣiwant n Irǧen yessufeɣ-d yiwen l'arrêté anda yebɣa ad yexdem, anda i d-yewwi ɣef waṭas n leḥwayeǧ bac akken ad yemneɛ ur yettneqqil ara, ur yettneqqil ara waṭṭan-agi coronavirus, ɛla ḥsab l'arrêté-agi yewwi-d ɣef les rassemblements, les regroupements familiaux, donc, voilà, aṭas diɣen n tɣiwanin i d-yessufɣen des arrêtés anda menɛen bac ad d-inin leswaq, leswaq, akken teẓram, leswaq n zik, bac aṭṭan-agi ur yettali ara kter di tmurt-nneɣ, bac diɣen imdanen diɣen ad d-uɣalen ad ḥadren ɣef yiman-nsen. Voilà, d wikini i kra isallen akka i d-newwi sya u sya. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ad nqelleb kra isallen nniḍen, ad d-nawi fell-asen. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem i lprogram-agi i d-nexdem tameddit-a. Akka ihi, nettkemmil srid seg Tizi Uzzu, ad d-nini kan aṭas n wawal i d-yellan kra les pages Facebook, les réseaux sociaux, i d-wwin ɣef Ɛemmur Ɛebdennur, anaẓur yettwassnen, yeffeɣ-d le démenti, yeqqar-d belli Ɛemmur Ɛebdennur atan akken iwata, ur tqelliqewt ara fell-as, atan s tezmert-is, voilà, llan wid i d-issuffuɣen de fausses nouvelles, ssawaḍen même ar lerwaḥ n bnadem, ayakken ur ilaq ara ad d-yili, ur ilaq ara yiwen ad d-issufeɣ lexbar, arma ikonfirmi d acu yellan. Ɛemmur Ɛebdennur, aneɣmas, oui, d aneɣmas, d ameɣnas, d ameɣnas, u d anaẓur ameqqran yettwassnen, donc, atan s ṣṣeḥḥa-ines, atan di lehna, ad s-isdum Rebbi, d waki kan i la moindre des choses ara s-id-nerr. Nettmenni-as kter, bien sûr, ad yerbeḥ di ddunit-is, i d-yeffɣen aṭas, diɣen i t-id-yewwin, mbeɛd imi llan kra ttaken de mauvaises nouvelles fell-as. Donc, Ɛemmur Ɛebdennur, nettsellim fell-as, atan akken iwata s tezmert-is, s tudert-is, di lxir d lehna, d ayen i s-nettmenni ad tdum fell-as. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Ihi akka, icebba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi. Beddemma i d-nexdem bac ad d-nawi kra isallen, newwi-awen-id kra isallen. Ad d-nini kan, ad d-nemlilit, ma yebɣa Rebbi, tameddit ɣef 9 akken nwulef, ad d-nawi kra isallen nniḍen, ad d-nesdukel akkit, un point d'information, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ruḥut-d. Ad wen-id-iniɣ kan, ur tettut ara belli tella projet d'association, un projet d'association, donc, dinna di Lpari, wid yellan di lɣerba, ilaq ad teẓrem, il y a un projet d'association dinna di Lpari, ma tebɣam ad d-tekkim, anda Majid akked Brahim Rumi, d nutni i ixedmen l'initiative. Donc, tzemrem ad d-tekkim di le projet-akini, nniɣ-as ad wen-id-ssaliɣ le projet-akini, ad d-yili, voilà, la carte visite n restaurant, bar-restaurant, iwumi qqaren Les Deux Frères, voilà, 51 boulevard de la Libération, 93 200 et Saint-Denis. Twalam numruwat, ma tebɣam ad tettaṣlem yid-sen, ma tebɣam mi ara truḥem ar dinna, umbeɛd ad tseǧǧlem iman-nwen, umbeɛd ad d-tekkim i l'Assemblée Générale, anda ad d-txeyyrem wid ara ken-yettmettilen, ara ken-yorganizin, u ad temlilem di tegnatin i tebɣam, bac ad thedrem ɣef la JSK, ad tḥemmlem la JSK, u diɣenni ad temyussanem gar-awen anda tebɣum tilim, ad temlilem ɣer l'hôtel café bar restaurant akini Les Deux Frères i d-yezgan i Saint-Denis di Lpari. Donc c'est la première association i d-icebba Rebbi ara d-yalin. D akini i Tizi Uzzu nṭewwel cwiya, ixwa le Covid akini akked uzɣal, win i d-nniɣ ṣṣeḥ ur lḥiɣ ara aṭas, mais llan wid i ɣ-d-iceyyɛen akka des messages, nnan-d bɣan ad d-ikkin. Ad nwali ar zdat, ad ken-id-xebbreɣ de toute façon. U diɣenni i tamiwin nniḍen n tmurt, ma tzemrem ad torganizim iman-nwen, ad txedmem des associations. Nekni ad d-nesmekti kan l'association, les associations ara nexdem, ad tent-nexdem, c'est des associations indépendantes déjà gar-asent, u indépendantes les associations nniḍen. Voilà. D acu kan, nekni ad nsiyi ad newqem. Ad nsiyi, d Brahim i d-yessawalen waqila. Voilà. Azul a Brahim. Azul a Dda Muḥend, azul akk isamɛen, ṣaḥa lfaṭur-nwen. Ṣaḥa rḥem waldik, ṣaḥa lfaṭur-ik i keččini. Amek i tettiliḍ, ça va a Brahim? Wallah, lḥemdullah. Awa Dda Muḥend, ur neqbil ara kan ad 5 dqayeq après ruḥeɣ. Non, qqimeɣ ciṭuḥ dayen, bdiɣ ɛegguɣ. Nekk ciṭuḥ kan ad ɛyuɣ. Voilà, je ne tourne pas en rond akken qqaren akken. Voilà. Ccɣel ad ini akka tifextin, ad iruḥ kan ad isfeqd ad iruḥ. Et voilà, d iya. Tiswiɛin ur d-ismeḥsis ara même pas la réponse. C'est pas mal. Llan kra d-iposer la question, ur d-ismeḥsis ara la réponse. Ad d-isteqsi ad iruḥ. Surtout ticki d-isteqsi-nni, winnat iḥerqen akka, winna ddeɛwa, ad t-id-iḍegger lbumba, ad iruḥ, ad k-yini bqa ɛla xir. Ad iruḥ. Ad k-id-yejji parole. Voilà, ad d-yeǧǧ later-is u xlaṣ. Amek, ça va, Brahim? Voilà, ça va, Dda Muḥend. Ah, juste, Majid iceɛlen un message tura, inak tebɣa yakin ad tconnecti akk warraw, inak atan Dda Muḥend ɣelli, dɣa ruḥeɣ-d. Wallah, eh ben, très bien. Eh ben. Bon, Dda Muḥend, ad d-nini kan yiwet lḥaǧa, wallah lɛaḍim, ɣef les réseaux sociaux-agi, wallah lɛaḍim, ad lɛib fell-asen. Oui. S waṭas, wala nekkini iḍelli mi walaɣ akka tameddit. Bon, nekkini yumin ɣer din, la vérité, puisque Facebook, a Dda Muḥend, nekkini mu yesɛa ara isem, un vrai nom, neɣ la photo, ur ttamneɣ ara. Bien sûr, bien sûr. Ah oui. Ur ttamneɣ ara. Normalement, lukan am lebɣi, normalement, ilaq acu akka i d-tekksen akk dati, ma bɣa ad tseddiḍ la boîte, ilaq ad txedmeḍ isem-ik vrai, ad txedmeḍ la photo, sinon, Voilà. Eh, bien sûr. Mais d waki d-neqqar plusieurs fois, neqqar-d nekkni l'identification, imi ara d-ibin yiwen. Ticki ad d-ixdem isem-is, ad d-iban la photo-s, iban aniwa. Même netta, il va être responsable. Ad s-yini muc ad ttaḍsan fell-i yimdanen, mulac ad ḥeccmeɣ iman-iw. Donc, imi ara d-xedmeɣ akka ḥaǧa, ad tt-id-xedmeɣ d ayen zeddigen, ur ttagadeɣ ara fell-as. Mais llan wiyiḍ xaṭi, ad yexdem un faux profil akkagi, ad ihedder, ad yekkat, ur yesɛi ara lmizan, ur yesɛi leḥya, ur yesɛi inat. C'est malheureux, voilà. Wallahi, wallahi, kan yeɛni akken neqqar akka am lebɣi wa Rebbi, wallahi lɛaḍim, normalement kan ɣelqen akk les faux profils akka, normalement ɣelqen yakk. Non, ilaq ara imdanen ad ten-tabaɛen, c'est tout. Hada ma kan. Ad ruḥen ar les pages anda c'est identifié. Ticki yiwen yella identifié s yisem-is, yettbin, yeskaray-d udem-is. Tura yenna-d awal, bon, ma yenna-d awal d ṣṣwab, d ṣṣwab, ma yenna-d awal yuxem, yeɣleḍ deg-s, yeɣleḍ, ɣelṭen yimdanen. Yuɛer ticki ara yejreḥ, ad yejreḥ lɣir-is. Ah, dinna yuɛer. Oui, akka. Ah, voilà. Oui, akka. Bon, tura kan am lebɣi nekkini, bon, zemreɣ nekkini, am nekk d Ɛmer Ɛebd Nnur, ad inadi fell-asen, wala kan nekkini ad nesɛeddi en justice, hein. Ah, bien sûr, bien sûr. Ssufuɣen-d, flan yewweḍ leɛfu Rebbi, flan akka, flan akka, alors que ma kanc menha. C'est malheureux. Ilaq ad nṭakken en justice. Ilaq akka ad nṭakken en justice, a Dda Muḥend. Ilaq ad nettbin ad nṭakken en justice. Bien sûr, bien sûr. Parce que xaṭer tzemreḍ tenɣeḍ keččini yiwen di lḥayat-is. Ah oui, ilaq ara. Ih, yerna ḥaker wa ruḥen, ẓran belli ḥemmlen-t akk lɣaci, partout, ruḥen Ɛmer Ɛebd Nnur. Voilà. Non, lḥemdullah, atan ça va, il va bien. Xemmen-d un démenti, nnan-ak il va bien, u xlaṣ. Walaɣ, llan warraw n tfamilt i d-iceggɛen, bon, ceggɛen-d ar Facebook belli nnan-d ur ttamnen ara, Ɛmer Ɛebd Nnur ṣṣeḥḥa n Siglal, labas ara acu t-yuɣen, yeɛni yeɛṭih ṣṣeḥḥa. Absolument, absolument. Ma d akka daki, wiḍnin akka, les réseaux sociaux, les réseaux sociaux aki xeddmen akka lecɣal-agi, normalement, ilaq ara, bien sûr. Rebbi ilaq ad ḥebsen. Ilaq ma yella Rebbi ad ḥebsen. Ma ara d-xedmen, ma ara d-xedmen Muḥ Crif Ḥanaci, ma ara d-xedmen flan, ma ara d-xedmen flan, ma ara d-xedmen flan, ma yehda-ken Rebbi xḍut-aɣ lecɣal-agi a sidi. Absolument. Xḍut-aɣ lecɣal-agi, ma yehda-ken Rebbi, aql-aneɣ 2020, aytmaten, aql-aneɣ 2020, atan aṭṭan yefka-t-id Rebbi, zzelzlat-in yefka-tt-id Rebbi, timsatin kif kif, ma yehda-ken Rebbi, uɣal cwiya leɛqel-nwen. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Uɣal cwiya leɛqel-nwen, ayen yellan akka kan t-id-imudd akka Rebbi, akk si lfɛil-nneɣ. Oui, absolument. Neffeɣ i ubrid, neffeɣ i ubrid, ilaq ad nuɣal cwiya i ubrid. Absolument. Bezzaf, wallah bezzaf. Ad ifk Rebbi leṣlaḥ. L'essentiel. Ncallah ya Rebbi, l'essentiel a Dda Muḥend, d ayen kan ara d-iniɣ, yeɛni. Tanemmirt-ik. Ncallah, ncallah ad d-isiwel Maǧid tura, ad d-siwlen wiḍnin, leḥbab wiḍnin. Ncallah, ma bɣan, aql-i qqimeɣ-d dakini weḥd-i, dɣa nniɣ-as la ad xedmeɣ en direct, ad nehder cwiya ɣef tmes-agi yekkren un peu partout, d aẓɣal, d aẓɣal mliḥ daki Tizi Wezzu, ad nehder ɣef le Covid, yeɛni pour sensibiliser, ilaq imdanen ad xedmen les bavettes, les bavettes, ad syin diɣen la distanciation-nni, xas la distanciation nekkni ɣur-neɣ tuɛer, mi ara truḥeḍ ad tkecmeḍ, ad tessufɣeḍ idrimen i lbanka neɣ la poste neɣ ttemdeggaren imdanen, mačči d yiwen ad tṛebbi la police neɣ ad tewwet la police bac ad yuqem. D leɛǧayeb, wallah nettwali leɛǧayeb. Leɛbad meqqren, wallah leɛbad meqqren, ruḥ ad tessufɣeḍ idrimen, iruḥ-d yiwen d amɣar, d amɣar am nekkini, iruḥ ad yeqqim rrif-i, nniɣ-as xaṭi, qqim deffir-i, zwareɣ-k-id, qqim deffir-i, ur ttɣimiɣ ara rrif-i. Yugi ad yefhem, yenna-ak xaṭi, nekk d acu, akka, akka, leɛǧayeb. Nniɣ-as a weldi, yella lehlak, qqim ar deffir-i, neɣ ɛeddi zdat-i, nekk ad qqimeɣ deffir-k. Mais ur ttɣimi ara rrif-i akkagi. Nniɣ-as, c'est comme ça. C'est une file, il faut la suivre. Yugi ad yefhem. Wallah leɛǧayeb. Umbeɛd ad tennaɣeḍ yid-s, ad tennaɣeḍ d wayeḍ, ad tennaɣeḍ d wayeḍ, neɛya. Donc, au moins, xdem la bavette-nni, au moins, tina ça protège un petit peu, c'est tout, hada ma kan. Justement, a Dda Muḥend, yerna ḥṣan akk, ẓran akk belli ilaq la distance, yella waṭṭan-agi, mi nihni deg ubrid ad tafeḍ ileḥḥu akka ijebbed iman-is, ma d ila, par exemple, ad iruḥ ar tḥanut, neɣ ad iruḥ akka tqaḍ akka la poste, neɣ ad iruḥ ilaq ad yelseq deg umeddakel-is. Yeɛni ẓran akk ilaq ad tili la distance. Nekk teɛǧeb-aɣ kra, ad xedmen la bavette, ya meɛna ttṣubben d akessar, ad heddren wway gar-asen. I wacu ma txedmem la bavette? C'est incroyable. C'est malheureux. La mode. La mode. Voilà. Xedmen la bavette, balak, kan akka kan, oui. Xeddmen-tt pour la forme. Tura acu d-nini, ilaq ad d-nini ad ḥadren iman-nsen, respecter cwiya confinement-agi, ama ad iruḥ waṭṭan-agi, ad yenqes. Tura ma yella bnadem yettḥadar iman-is, ma yella yeteffeɣ ara s waṭas, ma yella yettgrupi ara, ncallah aṭṭan-agi ad yenqes. Ncallah, ncallah, ma yella lḥal di teswiɛt-agi, ma yella lḥal di teswiɛt-agi, akka i k-d-nniɣ, iḍelli tameddit, wellah a Dda Muḥend ad d-yawi aseggas neɣ ad d-yawi plus. Oui, yezmer lḥal, ah. Bien sûr, puisque axaṭer Dda Muḥend, mkul ma yettnerni, yerna aṭṭan-agi-nni, aṭas ur yeẓrin ara, aṭṭan-agi ma yufa-k tuḍneḍ. Dɣa dagi ad yenṭeḍ deg-k ad k-ineɣ. Oui. Ma yella yufa-k-id ṣṣeḥḥa neɣ acu, kra n wussan ad iruḥ. Oui. Bon, netta, aṭṭan-agi, cukkeɣ yettaṭṭaf lɛibad yesɛan la maladie. Maladie chronique, oui, oui. I yessenṭalen s waṭas. Alors, ma yehda-ten Rebbi, lɣaci, ma yehda-ten Rebbi, ilaq ad ḥebsen i lecɣal-agi, ur s-iqqar ara kan kini ṣṣeḥḥa zemreɣ-as. I ṣṣeḥḥa tzemreḍ-as a gma, mi ma truḥeḍ, ma tkecmeḍ s axxam, tafeḍ yemma-k tehlek, neɣ baba-k yesɛa aṭṭan, neɣ gma-k, neɣ weltma-k, neɣ ɛemmek. Oui, xemmem oui. Akka-nni. Oui. Keččini d'accord, aql-ak tesɛiḍ 22 sna, neɣ 25 sna, neɣ 30 sna, tzemreḍ-as, yefka-yak-d Rebbi ṣṣeḥḥa, tzemreḍ-as, d'accord, tzemreḍ ad txedmeḍ akken qqaren akka, tzemreḍ ad txedmeḍ, ad tesweḍ cirbat-nni nxeddem akken, ad as-txedmeḍ qenɛeḍ, d'accord, 2 jours, 3 jours, 4 jours, ad k-iruḥ waṭṭan irkelli. Ini wiyaḍ-nni ur zmiren ara. Oui. Win yesɛan la maladie, yesɛa sskeṛ, yesɛa wa, yesɛa ul-is, wa yesɛa la tension. Oui, d ṣṣeḥ. Ilaq ad txemmem i lecɣal-agi. Hada huwa lɛali, absolument. Ma yehda-ten Rebbi, ad sneqsen cwiya, ilaq, akken qqaren akken, ad sxedmen azal i waṭṭan-agi, bon, akken ad yenqes, c'est obligé, xaṭer ma yella yiwen yiwi-t-id, a Dda Muḥend, wellah ar tafamit-nnes akk ad truḥ. Ah, bien sûr, bien sûr. Ah, c'est difficile. Llan kan yeṭṭfen tura kan aṭṭan akka, akka ṣṣeḥḥan, ṣṣeḥḥan labas bihim, ur d-iban ara deg-sen, mi t-yawi s axxam, ad helken imawlan-is, netta ur iḥessi ara belli d netta. Absolument. D awal lɛali. Alors, ilaq ad ḥadren cwiya. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Akken ara d-nini, ma yehda-ken Rebbi, ay aytmaten, ḥadret, ḥadret, ḥadret. Yernu yuɛer i udawi-ines, ttneɛtaben imdanen. Wallah, ar ttneɛtaben, a Dda Muḥend, wallah, ar ttwaliɣ tura Facebook, ma txeddem les vidéos, yeɛni, akken d-ixeddem les vidéos, ma kecmen sbiṭar, akka ad yedmen aṭṭan-agi, wallah, ar ttufren msakit. Bien sûr. Ah, c'est vraiment. Llan kan i t-ihelken, llan kan i t-ihelken, ḥlan, ḥlan, xedmen-d les vidéos. Oui. Ttawiɣ-t-id, qqaren-d balakut, balakut, ad k-d-nini aql-i akka, akini, wallah lɛaḍim, ttgalan, qqar-ak lmut ẓriɣ-tt. Ah, bien sûr. Ah oui, ttneɛtaben mliḥ. Ma d-yini walbeɛḍ acu i d-aytmaten, ilaq ad txemmeḍ même ɣef yiman-ik, acu ad d-iniɣ tura nekkini, wallah ma fhimeɣ nekkini, si lǧiha ak-inin ila waṭṭan, si lǧiha ak-inin ilaq ara, ilaq, bon, ilaq ad nexdem la distance, ak-inin ad nḥader iman-nneɣ, si lǧiha ad n-tafeḍ groupe-nni irkelli kan, ad tafeḍ msaqen, ruḥen la poste ad msaqen, neɣ la banque, voilà, lkuca, neɣ tḥanut, akken ad ur tefhim ara, ad tafeḍ i ṭunubil, ṭunubil tettawi quatre personnes, ad tafeḍ six personnes daxel n ṭunubil. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ttayen terwaya. Amek i ttxemmimen? Wallah, aytmaten, mačči lḥaǧa n lɛeb tagi. Absolument. Absolument. Mačči lḥaǧa n lɛeb tagi. Il faut faire attention. Ad iḥader cwiya. Absolument. Hadi hiya. Akka imala, tanemmirt-ik. Muḥend, timlilit tameddit, ncallah. Ncallah, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Aya, ɛla xir, beslama. Ṣaḥa. Tanemmirt Ibrahim, Ibrahim Rumi, i ɣ-d-issawlen, donc, di Fransa. Ad taweḍ ɣur-wen, wid kunwi ma tebɣam ad d-tikim, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, uqbel ad neɣleq le direct-akini, parce que netteddu niqal ad neɣleq, taggara nerra-t-id le direct. Nerra-t-id akken tettwalim, lḥala teḥma, teḥma mliḥ dagi, di Tizi Uzzu. Voilà, kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ur ẓriɣ ara ma ad d-iceyyeɛ une vidéo. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ, la vidéo i d-iceyyeɛ. Ansa, anta lǧiha. Ad d-nuɣal ɣur-s imahat mbeɛd di les émissions i d-itteddun, ma yebɣa Rebbi, voilà. Icba-d Rebbi kan ad nfak akka tadwilt tura. Aql-aɣ srid, donc ad wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ di lxir n lehna, di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ad nfakket, bien sûr, s générique. Anda-t générique, générique, générique? Voilà, ata générique dagi, ncallah ad d-yeffeɣ kan akken iwata. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.